Coj nej los saib kuv tij laug tus tub tus nyuj na, hnub nyuj kub caws npaum caws ntawm no. Yog, hnub nyuj qha hoos yom. Hnub nyuj npam vwb los. Hnub nyuj npam vwb qha hoos na, tus ntawm no yog tus nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Nyuj mos xwb thiab na. Tsawg xyoo nyuj lawm? 6 xyoo yom. Tus ntawm no kub haib tas zog li, kub pab tas zog li na. Tus nyuj hom phab nyuj nrab zoo nkauj kawg nkaus lawm thiab. Thaij nej tau saib cov phooj ywg sawv daws leej twg ho nyiam nyuj kub caws thiab nyuj cob xub no, tus ntawm no kuj zoo nkauj kawg nkaus li lawm thiab na. Coj nej los saib ze ze seb ib lub yim nyob rau qhov twg thiab plaub, tus ntawm no plaub ntxhib kawg nkaus li, ntxhib khuav xwb na. Lub yim nyob thaj tsam no, tab tom ib do kiag thiab. Tus no no kub ntswj lees zoo kawg nkaus li na, yog nrau lawm tsis yooj yim kiag. Nws nrau kiag li nws nrab kub na tus ntawm no. Thaij no nej thiaj pom qhov haib. Cob xub zoo nkauj kawg nkaus li. Kub tab tom hom hom tas zog na. Tsis ntev tsis luv kuj tsis caws thiab. Tab tom tuaj tau tom vab zoo nkauj. Tsawg cheej na? 10 cheej yom. 10 cheej thiab duav los ntev kawg nkaus li tus nyuj ntawm no. Phab zoo nkauj ntag. Ok, tus no muaj txhaj tw yom. Tus nyuj ntawm no tu nyob rau nraum lub zos Phu Luas na, Nab Phab na. Nyob rau hauv Mus Khun ib yam nkaus thiab, tab sis nyob rau tuaj ntug me ntsis lawm. Koj tus npawb xov tooj yog li cas tub? Qhia dua ntxiv hos. 03053226009. 0305332 5322. 03053226009. Ntawd mas thaij tso rau lawv tau saib seb leej twg ho pab nyiam, ho mam hu rau koj thiab mam tuaj nrog koj tham. Zoo nkauj kawg nkaus li, nyuj kub caws tus ntawm no tab tom pib sawv nrau xwb. Yog, tus ntawm no yog mus yuav thaum me me los na, mus zawj cov me nyuam nyuj me me pem nyob pem tshav los xwb. Nws txiv kuj yog ib tug nyuj nrau raug zoo thiab txawj kawg nkaus li. Yog hnub nyuj kub caws, hnub nyuj npam vwb nyob rau sab qhov hoo na. Lawv nyob ntawm lub zos no kuj ze rau sab qhov hoo thiab lawv thiaj li mus rub cov hnub nyuj pem coj los tu. Tsis muaj nyiaj yuav cov loj loj li no ces yuav cov thaum tseem me me los yeej kim kawg nkaus los lawm na. Tab sis nej cov phooj ywg sawv daws nyob rau lwm lub teb chaws los yog teb chaws Nplog los kuj ib yam yom. Ho tias nyiam nyuj sib nraus kev lom zem thiab nyuj kub caws no los kuj tuaj saib tau na tus ntawm no. Tab tom txog pib ntxog ntu zoo zoo xwb. Tus ntawm no ob tog sib luag na. Cob xub kawg nkaus li. Ok, coj nej los saib li no xwb lauj.